Dongangjok da·ode. Badegipa iwo kosakgipa sama. Oh. Nigam sotokengjok dira. Oe. Ayo. Hai. Hai. Rong·sakchianga. Hai. Oh, de. Branga, brangan sobai. Brangja, brangade. Mama ong·ba. Brangani mina rikangjok ua gumi. Oh, nu dongsoenga. Oh. Ha? Oh, unon ba. Rama tongsaon. Ore sokbajok Mahirirangni nokona. Rang mande bang·a. Mahirirangko mesokatnaha. Aia, saoba phone ka·srangeha. Jangsa ka·ataka. Sagipachi napching napna. Hai. Oh, sagipachi napangna ine. Banusa. Sino. Oh, sagipachi napangna chinga. Hai. Badegipa. Oh, ian. Double dakode. Ira ade. Sagipako nina. Oh. Jonggipasa. Jong. Nikrikja ma·ate. Bokha, bokha tokangenima. Mahari pun oke mo. Jauh udah apa sa? Ha? Am, am, am. Am. Maiba bajal dongana ba? Rongsak. Rongsak. Rongsak bajal dong. Rongsak bajal nina re·na am·enga. Mi cha. Salgini. Ha? Ipre salgi. Salni jawa? Salni jawa mo. Au. Rongsak bajal yang badi gitok na yang tok na ni. Ayau. Ada an·tangde gitok des minja. Oe. Ira matchuma? Oh, sagipaona ibemang chade mi cha·enga. Aganat purang kali abi. Ia chinga sagipaona re·baa, dake mena da·ode mi cha·engaha. Mi cha·na am·engjok, ia A·chikrangni plate ga·sugipao chade cha·na am·enga. Ia. Oe. A·chikrangde dakgipakosa jakkala. Skangni atchuambirangba. Hai, cha·chimbode, asongchimbo hai. Anga dinoba cha·pina. Hai, cha·chimbo. Om. Oe. Hai. Maia bajalchim? Rong·sak. Da·ocha rong·sak bajal angni nina am·enga. Uniming. Yao, mi cha·emingna. Iara bansamgre mo. Bansamgre. Ayo, dakpile ding·a. Kelki watna nanggen. Anga rong·sak bajalko mesokatgen na·songna. Da·o re·angna am·engaha. Rong·sakona Newton chawa re·baaha mo? Newton? Oe. Katase. Ua parak jajok mainao kal·gipa. Ua honba. Ma·sijama. Aya, gari donani biapan dongpiljaken a. Oe. Oe.